The pride we take in our brand, the work we put in to constantly change the landscape and elevate real estate in the Gambia, it's compared to none. From inception, our goal was to add value to the beautiful Gambian landscape. That's why we are proud innovators of community estates. Kololi Sands is an exceptional piece of work, tailored for ultimate convenience and luxury, to bring you an element of finesse that is rare but unique in its own. This is also our pride and joy, and we welcome you to the exquisite beauty right here in Kololi and right here on the waterfront. Kololi Sands, feel the ocean breeze at your doorstep. Salaamu aleykum, baadiŋolu, ate miŋ ye a loŋ ko ali ka Active TV juubee, a felenti n naata le koteke ka interview doo naati ali be Gambia bankoo kaŋ. Niŋ Sheikh Cebu Cham, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a too maŋ dukuŋ Gambia bankoo kaŋ, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a be a la kafoo ke kaŋ puru ka diinoo balundi Gambia bankoo kaŋ, aniŋ duniyaa konkoŋ naanoo bee kaŋ. Siiɲaa foloo niŋ Sheikh Cebu Cham, a niŋ a be ɲoo je la ka diyaamu kuwo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Sheikh Cebu Cham la, jumaa loŋ Sheikh Cebu Cham ti, aniŋ fanaŋ a be diinoo balundoo muŋ na Gambia bankoo kaŋ, a daamutata ɲaadii le. Bisimilahi, Sheikh Cebu Cham, i be Active TV siiɲaa foloo, i niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ muŋ ye a loŋ ko wolu le ka n na plateforme juubee. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Foloo foloo, n be Ala tentu la subhaana, Ala ɲaŋo ka sali a la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be miŋ ye, a niŋ a la dimbaa, a niŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo moo bulata a siŋ faanoo ma fo janniŋ yawmal qiyaama. Wo bee koolaa, Abubakar Jayte, ŋa ali kontoŋ. Active TV fanaŋ ŋa ali kontoŋ, juubeerilaalu bee, n be ali kontoŋ na, n be duwaa la ali ye mantaa beŋo la duniyaa jaŋ ka taa fo yawmal qiyaama. N be ali kontoŋ na, ka a fo ali ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N be seworiŋ baake puru ka tara ali la ɲiŋ channel o to, niŋ baadiŋo si kacaa. Wa alaikum salam. Sheikh Cebu Cham, baraka baake, i la kontondiroo beteyaata. Moo le mu i ti i too maŋ dukuŋ Gambia bankoo kaŋ. Bari moo jamaa le tara juubeeroo la saayiŋ saayiŋ teŋ. I be lafi la ka a loŋ jumaa loŋ Sheikh Cebu Cham ti. Fo i si a fo noo moolu ye baŋ muŋ ye a loŋ ko i be juubeeroo la saayiŋ saayiŋ teŋ, jumaa le faŋ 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 mu Sheikh Cebu Cham ti? A baraka baake Jayte, Sheikh Cebu Cham. A too mu miŋ ti wo le mu Cebu Cham ti. Sheikh ɲiŋ wo labanta le. Doolu ka a moyi Cebu Ordo Cham. Ordo ɲiŋ, ɲiŋ faamaa too le ti. N bee ŋa a loŋ Arabi school la system o. Niŋ i ka i register, i ka i too safee, i ka i faamaa too safee, wala i niŋ kontoŋo safee. So, kabiriŋ n taata karammoo to, wo le ye a tinna ɲiŋ too funtita, n keta Cebu Ordo Cham. Yoo, Sheikh Cebu Cham, bii, moolu ka a komandi wo la. Doolu ka a fo imam, doolu ka a fo ustad. Yoo, a wuluuta saatee la, i ka a fo Pancaŋ. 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 Wo be Upper Salum ne la. Gambia bankoo. Gambia bankoo kaŋ. Sheikh Cebu Cham, i too maŋ dukuŋ Gambia bankoo kaŋ. Gambia warata, a maŋ wara, moo jamaa le ye a je ko bankoo le mu miŋ ye a loŋ ko a maŋ wara. Bari nte la standard, n be a je la ko bankoo le mu miŋ ye a loŋ ko a warata. Wo moolu miŋ ye a loŋ ko i be sabatiriŋ Gambia bankoo kaŋ, Sheikh Cebu Cham naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a darajata kendeke moolu kono. Niŋ i diyaamuta daa wo daa, niŋ i ko Sheikh Cebu Cham, moolu ka i suutee, i fintita daa wo daa, niŋ moolu ka i suutee. Wo naata ɲaadii le? Karaŋo le wo sii ma baŋ fo ite la miiroo fee, muŋ ne ye i too darajandi Gambia bankoo? A baraka Omar Jayte, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ko nte le ŋa a ke, walla moo koteŋ ne ye a ke, bari Ala subhanahu wa taala la keeroo le. Kendeke. Anduŋ ate le ye a loŋ muŋ ne ye a tinna a ye wo fanaŋ ke. Yoo, niŋ wo nteŋ Sheikh Cebu, a wuluuta, a ye a tara a faamaa banta. Keta yatiimoo ti. Yoo, a tarata a mamakewoo bulu. Wo le ye a dundi karaŋo to. Fo bii Sheikh Cebu futata, a futata daamiŋ. N ŋa a dati nuŋ Angale karaŋo la, hakiloo be a kaŋ, taata nuŋ fo grade 4. Yoo, N na alifaa miŋ keta mama kewo ti, miŋ ye n baamaa wuluu. Alamaa neema niŋ kafari ke a ye. Amiin. Yoo, a naata a je ko ɲiŋ Batuma Karamfa a ye taa diinoo karaŋ. Yoo, kabiriŋ wo luŋo a ye n samba. N naata ka diina karaŋo tenteŋ. Yoo, ŋa a dati nuŋ daamiŋ, wo le mu Neema Kunku, i ka a fo Neema Nasir. Imam Baa miŋ keta Abdullahi Baa, miŋ be jee, a be baluuriŋ hani saayiŋ. Ala ye a tanka, a sutura. Amiin, amiin yaa Rabbi. Yoo, ŋa a dati wo to, n naata Karamfa ka bo wo to. Sanji jamaa koolaa, n naata taa madarasa doo be Latrikunda, i ka a fo Imaduddin. Yoo, n na ustaadoo Cheikh Touré, Imam Touré, baluuriŋ, Alamaa Ala ye a tanka, a sutura. Amiin. Aniŋ Ustaas Samba Baa, aniŋ ustaas jamaa. I be baluuriŋ, walillahi alhamdu. Koolaa le n naata Karamfa ka taa Tallinding Arabic School, n na high school o baŋ wo to. Ala naata n mantaa beŋ, n naata Kiilaa alayhi salatu wassalam na saatee to miŋ keta Madina. Doolu ka a fo Annabawiya, doolu ka a fo Madinatu Almunawwara. So n karanta wo to, n naata ka muru ɲiŋ bankoo kaŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wo too miŋ bota, a maŋ ke ko nte le ŋa a ɲini, a maŋ ke ko feŋ ne miŋ ye a loŋ ko nte fanaŋ ŋa a ke. Wo mu Ala subhanahu wa taala la kuwo le ti. Ate le ye a loŋ muŋ ne ye a ye wo ke wo ɲaama. Bari n si a daani a si ke n bee la kayiroo ti. Amiin yaa Rabbi. Inshallah. Cheikh Chebou Cham, i taata bankoolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ i naata ka diinoo balundi, wolu la semboo warata Gambia bankoo ti. Bari wo bee i ye i miira, i ko m bari ŋa muru n na bankoo kaŋ, ka taa diinoo dii n na moolu la, ka taa n na moolu londi siloo kaŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le be n na bankoo kaŋ. Wo miiroo naata ɲaadii le, muŋ ne ye a tinna i ye a miira, i ye a je ko fo ŋa muru n na bankoo kaŋ, ŋa taa n na moolu karaŋ? Abaraka, Mister Jaiteh, i ye a loŋ karaŋo, sakantuma ntolu la ɲiŋ karaŋo, diina karaŋo ti. Niŋ nafaa be a la, i si wo nafaa ɲini puru n na suteyandi nafaa fula. Foloo foloo, i faŋo ye karaŋ. Teŋ ne. Karaŋo koolaa, a fele i ye jaahiliyaa wulindi i faŋ kaŋ. I ye naa wo karaŋo baara. I ye naa kindiroo ke ka taa wo karaŋo kaŋ. Teŋ ne. Ɲiŋ ne mu ɲiŋ londoo la nafaa ti. A fele i ye jaahiliyaa wulindi i faŋ kaŋ. I ye naa i ye a baara, wo koolaa i ye naa ka kindiroo ke ka taa wo londoo kaŋ. Ŋa a je ko niŋ n karanta, i maŋ muru i la moolu kaŋ, hani saayiŋ i la karaŋo a dasata. Dasata. Teŋ ne. Hani Alqur'aanoo be jee, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ Ala ye doolu mantaa beŋ, i funtita ka taa londi ɲinoo la, i muru i la moolu kaŋ ka i masilandi. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, kabiriŋ i ye a yaamari puru a ye kawandiŋo dati. I ye a yaamari puru a si wo kawandiŋo dati a baadiŋ sutuŋo la. Alqur'aanoo ko, wa anzir ashirataka al-aqrabin. I la baadiŋ sutuŋolu, wolu foloo masilandi. Teŋ ne, janniŋ i be funti la bankoo. Janniŋ i be funti la bankoo. Wo ye a tinna ŋa a je ko maadaama ŋa londi ɲinoo dati bankoo kaŋ, i taata ka londoo kafu, niŋ i muruta naŋ, i ɲaŋ na ka i la moolu masilandi, ka i la moolu karandi, ka a kata, i ye miŋ faham, i ye miŋ suutee, itolu fanaŋ, i si wo faham, i si wo suutee. So ɲiŋ ne keta sababoo ti, wo ye a tinna n muruta ɲiŋ bankoo kaŋ, ka a je ko n na waajiboo le mu, ŋa miŋ karaŋ, puru a ye janjaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Cheikh Chebou Cham, n naata bii ka futa i ma, ŋa jumoo maabee, i la kutuboo, i ye kumoolu fo miŋ ye a loŋ ko i kummaayaata kendeke, i ko fondinkeelu ye i la diinoo tanka. Fondinkeelu siyaata bankoo kaŋ, alifaalu siyaata bankoo kaŋ, muŋ ne ye a tinna i la miiroo fee focus-ta fondinkeelu kaŋ baake puru i ye i la diinoo tanka? Fondinkeelu, itolu le mu baluwo la baramaa ti. Banku wo banku, bari saatee wo saatee, i lafita ka a loŋ ko wo saatee be baraka la, fo a te baraka la, i te keebaa juubee la, bari i be fondinkewolu le juubee. Wo le mu tooɲaa. Niŋ i lafita ka dulaa la ɲaato taa loŋ, kuu wo kuu a la ɲaato taa, a juubee minnu be a handu, fo wo keta keebaa le ti, fo wo keta fondinkewolu le ti. So fondinkewolu, i ye rôle baa le soto diinoo. Lanna Kiilaa alayhi salatu wassalam, minnu be a dandaŋo, minnu ye a faasaa, i jamaa mu fondinkewolu le ti. Fondinkeyaa duŋ, niŋ i ye a moyi, wo le mu wo semboo ti, Ala ye miŋ dii i la. I ye a loŋ ko a be lanfu fuloolu teema. Wo lanfa fuloo, lanfa foloo wo le mu niŋ moo wuluuta, fo janniŋ a ka balikuyaa, a buka feŋ noo a faŋ ye, wo mu lanfoo le ti. So wo lanfoo koolaa semboo ye naa. Wo semboo, i ka a fo a ye fondinkeyaa waatoo. Fo janniŋ a be lanfa la, wo le mu keebaayaa waatoo ti. Wo le kummaayaa, wo le ye a tinna Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye ɲiŋ fo hadiisoo to. A ko, لن تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. Alkiyaamoo luŋo, niŋ moolu wulita i la kaburoo to, i siŋolu loota, i siŋ fuloolu loota, a timmata be looriŋ, i te siŋfaa kiliŋ taa la, fo i ye i ɲininkaa ɲininkaari naani la. A be wo ɲininkaaroo kono, عن شبابه, wo le mu a la fondinkeyaa waatoo, فيما أفناه, a ye a baŋ muŋ ne kono. So niŋ i ye a je i ye ɲiŋ waatoo tomboŋ ka hadamadiŋo ɲininkaa la, a ye a soto muŋ ne kunna, a la kummaayaa. So wo le ye a tinna kutuboo kono ŋa fondinkeelu kumandi, ko semboo be tolu bulu bii, niŋ i lafita ka diinoo futandi daa wo daa, i si a futandi noo, niŋ i ye i la diinoo muta, i be a je la ko i si bankoo dookuu noo, i si a je bankoo si nafaa soto fondinkewolu la karoo. Niŋ fondinkewolu taata i maŋ diinoo muta, bankoo te nafaa soto noo la fondinkewolu bulu, i la wululaalu te a ke noo la, i la kaabiloo te a ke noo la. Because feŋ te i dadaa noo la meŋ tambita diinoo la. Wo le ye a tinna ŋa fondinkewolu kerekere, puru i si i la diinoo muta, i si a je i si i la wululaalu nafaa noo, i si i la kaabiloo nafaa noo, i si i la bankoo nafaa noo, bari aniŋ duniyaa i si a nafaa noo. Wo leŋ tooɲaa ti. Seex Ceebu Caam, m be waatoo le to Gambia bankoo kaŋ, waatoo miŋ ye a loŋ ko a critical ta, Angaleel ka a fo ɲaameŋ. Moo ɲanta i ye hakkiloo ti kendeke, i be kuma wo kumandiŋ fo la, i be kuu kundiŋ ke la, i ɲanta le i ye hakkiloo ti kaatu karte fayi waatoo wo le siita Gambia bankoo kaŋ. December a maŋ jamfa. Muŋ ne be ke la yaamaroo ti, komi ite mu alfaa ti Gambia bankoo kaŋ, yaamaroo miŋ ye a loŋ ko a be tara i bulu, puru ka a dii Gambia diŋolu la, i si karte fayoo ɲiŋ, i si a taamandi kayiroo kono, buuɲaa niŋ horomoo kono, fo a si baŋ kayiroo kono? Yaamaroo meŋ ti, wo le mu Ala ɲaasilaŋo. Karoo muumee bee, Gambia diŋolu, aniŋ parti tiyolu la, aniŋ munnu be bulariŋ i nooma. N si a fo Gambia diŋolu bee, i si sila Ala la subhanahu wa ta'ala. Jeyte niŋ moo silata Ala la, niŋ Ala ye moo mantaa beŋ, silata Ala la, a be daa wo daa kayiroo doroŋ ne be ke. Wo leŋ tooɲaa ti. Wo le ye a tinna n si a kata, m bee si Ala tambindi subhanahu wa ta'ala. Niŋ Ala ɲaasilaŋo be keeriŋ, banku diŋolu, i be hakkiloo tu la Ala la hakkoo to aniŋ moo koteŋolu la hakkoo. Bari niŋ Ala ɲaasilaŋbaliyaa le be jee, i be a je la ko i te hakkiloo tu la Ala la hakkoo to, i te hakkiloo tu moo koteŋ na. Kende. Wo leŋ tooɲaa. Mansakundaa Ala ɲaasilaŋo soto, i be a je la ko tooɲaa be taama la. Niŋ tooɲaa taamata, i be a je la ko kayiroo doroŋ ne be ke la. Banku diŋolu fanaŋ niŋ i silata Ala la, i be a je la ko i te danna tambi la, i te nakaroo ke la. I be tooɲaa doroŋ ne taamandi la. Kende. Wo le ye a tinna karafoo mu miŋ ti, moo wo moo be daa wo daa i si sila Ala la. I si a loŋ ko ntolu mu musilimoolu le ti. M be laariŋ ɲiŋ ne ko, ɲiŋ duniyaa te tu la jaŋ. M be laariŋ ko saayaa koolaa i be n wulindi la. Kende. M be laariŋ ko niŋ i ye n wulindi i be n kontiboo la. M be laariŋ ko kontiboo koolaa jooroo le be jee, jooroo koolaa wo be duŋ na aljana, Ala maarii ye n bula wo. Amiin yaa Rabbi. Doolu be duŋ na dimbaa kono, Ala maarii ye n taŋ. Amiin, amiin. So niŋ moo be, ye ɲiŋ kalamuta a silata yawmal qiyaama, Ala la busoo la, Ala la yankankatoo la, i be a je la a dunta kuu wo kuu to doroŋ a be tiliŋo le taamandi jee, a be Ala la juubee la jee, a te feŋ juubee la jee. Wo kamma la m be Gambiyankoolu karafa la Ala ɲaasilaŋo la, n na kumakaŋolu to, n na baaroolu to, i si a je i si kayiroo soto noo, Ala maa Ala ye wo kayiroo jiidi. Amiin yaa Rabbi. Ate miŋ ye a loŋ ko ali be juubee la Active TV, aniŋ Seex Ceebu Caam le be jaŋ, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a darajata Gambia bankoo kaŋ, a too bota diinoo la karoo la, aniŋ a ka diinoo balundi Gambia bankoo kaŋ. Seex Ceebu Caam, ɲininkaaroo niŋ jaabiroo niŋ Active TV teema a be daŋ na jaŋ ne bii, bari niŋ Ala kiitita a la, m be kacaa jamaa le soto la, kutuboolu fanaŋ be Gambia bankoo kaŋ saayiŋ saayiŋ nte m be karaŋ na la ka a fintindi. Muŋ ne be ke la kuma labaŋo ti Gambia bankoo moolu ye a loŋ i be juubee la saayiŋ saayiŋ nte, puru ŋa i bula i taa. Kuma labaŋo wo le mu ti ko ntolu bee le denta ɲiŋ Gambia bankoo. Moo wo moo si a kata kayiroo aniŋ tenkuŋo ka wo sabatindi. N be Ala daani la, ŋa n ɲaa tiliŋ electionoo miŋ na, Alamaa Ala ye keeroo ke. Amiin yaa Rabbi. Alamaa Ala ye n tanka fitinoo la. Amiin, amiin, amiin. Moo wo moo be kuma la doroŋ i si kayiroo fo. Kende le. Hadiisoo bi jee a ka n ɲaabo baake, wo le mu ko Kiilaa sallallaahu alayhi wa sallam ko, ali ka feŋ wo feŋ fo, malaayikoolu le bi jee minnu ka a fo amiin. So niŋ i ye kayiroo fo, niŋ a niŋ malaayikoolu la amiinoo benta, kende, kayiroo le be ke. Wo le mu tooɲaa. Wo le ye a tinna Gambiyankoolu, n be ali karafa la ŋa kayiroo fo. Alamaa Ala ye kayiroo ke n bee ye. Amiin, amiin, amiin. Ala baraka baake, Seeku Ceebu Caam, ŋa ate le soto interview la jaŋ, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a be diinoo balundi kaŋ bankoo kaŋ. Ali stay connected with Active TV, n be karaŋ na le ka interview bondi ali ye, aniŋ ka kuwolu bondi ali ye miŋ ye a loŋ ko i be Gambia bankoo kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. Ala baraka baake, this is Active TV.